Nyob zoo tag nrho cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus dua thiab nawb. Es zoo siab nyob rau lub sij hawm no peb sawv daws kuj tau muaj caij nyoog tig rov qab los mus sib ntsib dua mas kuv zoo siab kawg li. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej sawv daws puav leej tseem ntsib thiab tau txais txoj me kev noj qab nyob zoo na. Es peb los mus sib ntsib nyob rau hnub no, kuv kuj rov npaj tau ib zaj dab neeg dab txaus txaus ntshai tag kev nkaus li thiab nawb. Mas nyob li tej yam uas kuv yuav muab piav tham txuas mus ntxiv tom ntej no mas nyob rau txheej hluas txheej tshiab tam sim no tej zaum nej tsis tau ntsib, tsis tau raug, tsis tau pom kiag ntawm qhov muag uas tej yam teeb meem tshwm sim txaus txaus ntshai li no ces xyov nej puas yuav ntseeg los tsis ntseeg lawm, tab sis txawm yuav zoo li cas los ces kuv ho muab piav tham tso rau saum huab cua no, es kom nej ib txhia hluas nej thiaj li paub hais tias nyob rau txheej laus puag thaum ub ntawd mas tseem muaj muaj dab muaj tsov, muaj muaj xyw, ces peb tej niam tej txiv yeej tau ntsib tej yam teeb meem txaus txaus ntshai li no dua los mus lawm na. Mas thaum ub cov laus lawv yeej muaj ib txoj kev cai hais tias tsis pub ib tug tsiaj, miv los yog aub los yog nas tej lwm yam dab tsi na, uas muaj ib tug neeg nruam sim tau tag lub neej txoj sia. Thaum ntawd mas tsis tau muaj hleb tsis tau muaj fwm ntoo li txheej tshiab tam sim no ces lawv thiaj li yuav kom cov ntxhais cov vauv los yog cov tub cov nyab saib tus tuag ntawd kom zoo zoo tag kev nkaus tsis pub kom cov tsiaj ntawd lam mus hla tau tus tuag ntawd li ntag na. Yog hais tias tseem cia ib tug tsiaj twg mus hla tus tuag ntawd thiab ces tus tuag ntawd mas nws yeej tuag lawm tiag ntag, tshuav nws lub cev lawm xwb, tab sis tus tsiaj ntawd yog tias nws mus hla ces tus ntsuj plig tsiaj ntawd yuav los mus nkag tau rau hauv tus tuag lub cev no. Ces nyob rau yav thaum ub uas peb tej niam tej txiv tej pog tej yawg lawv lub sij hawm thaum muaj ib tug ploj ib tug neeg tuag lawm, es lawv muab pav zoj rau pem hauv plag tib tug nws zoo li cas ntawd, ces tej tub tej nyab tej neeg tej ntxhais tej vauv lawv saib tsis zoo ces pheej muaj tej nyuag tsiaj ntawd los mus hla ces thaum ntawd ces tus ntsuj plig ntawm tus tsiaj ntawd thiaj li mus nkag tau rau hauv tus tuag lub cev tuag hauv, ces nws thiaj li sawv tej tug niag mas qaug pom qaug poog qaug doj qaug de pheej sawv khiav li ntawd no. Twb vim yog li no es nyob rau ib ncua sij hawm thaum ub ntawd peb tej niam tej txiv tej laus lawv mas nquag nquag tag kev no, ces lawv los teb los los lawv pheej los tsaus tsaus ntuj twb tsib rau moo ces mam li sawv kev tom teb los ces los los ces los txog ib tog kev xwb ces tsaus ntuj lawm na. Mas thaum ub mas tsis muaj teeb li thiab ces yeej maub xuas dub xwb, ces koj tsis kab teeb kiag li ces txawm tsaus ntuj npaum li cas los koj mus mus ib pliag zog ces koj kuj pom txoj kev dawb lias lawm thiab. Ho tej thaum ces mus ua teb ntxov dhau lawm twb tsis tau pom kev ces twb mus teb lawm ces lawv thiaj li keev keev ntsib tej nyuag dab tuag uas tuag taug kev tej tug nyuag zoo li cas txhav qhoj txhav qhi ho tseem luag tej tug nyuag nees thiab no. Ho tej thaum ces mus ces pom ua duj duam duj duam ua ntej ntag tsis deb ntawm yus hauv ntej ntawd mas txaus ntshai kawg nkaus li na. Mas raws li cov laus lawv piav mas hais tias thaum ub nyob rau hauv lub zos Naj Ciab no, lub qub zog laus no, txawm muaj ib tug yawg lub npe hu ua Paj Npliam no. Tus yawg Paj Npliam no mas twb muaj hnub nyoog lawm na, nws yog ib tug neeg nquag nquag tag kev lub sij hawm thaum nws tseem hluas los nws nyiam nyiam pab kwv pab tij thiab nyiam nyiam mus yos hav zoov kawg nkaus li no. Ces raws li hais mas thaum no tej zaum yawg twb muaj hnub nyoog thaj tsam 60 tawm xyoo ze mus rau 70 xyoo ntawd lawm. Los tus yawg Paj Npliam no mas yog ib tug neeg khov kho xwb. Tej laus thaum ub uas hnub nyoog txog rau 70 xyoo tej no ces kaus hniav twb poob tag lawm, tshuav tej kaus hniav puas lawm xwb na. Tab sis mas tus yawg Paj Npliam no mas kaus hniav khov kho tas zog, nws kuj tsis yog ib tug neeg loj loj npaum li cas thiab na, kuj yog tus neeg me tsawm tsawv tab sis mas khov kho tag kev muaj ntsis doom tawv tsawv thiab. Tus yawg Paj Npliam no mas nws tsis tshua nyiam ua teb poob kwv poob tij na, tej tshav tsiaj tshav nyuj tej los nws yeej muaj nws ib lub tshav hos. tej liaj tej teb los nws yeej mus ua ntsaws ntsaws rau puag tim tej puag nram tej xwb, vim rau qhov hais tias nws yog ib tug neeg nyiam nyiam tua tsiaj ruab nrag kawg nkaus li. Ces nws yuav mus ua teb deb deb li ntawd es kom tsis txhob muaj neeg nrog nws txeeb tua tej tsiaj ntawd no lauj. Mas nyob rau yav thaum ub ntawd mas nyob rau tej hav zoov tej mas tej nyuag tsiaj nraj yij qaib qus tej no mas lawv twb tseem tsis tau tua na. Lawv tua ces yeej yog hais tias tej nyuag kauv npua teb mos lwj tej ntawd xwb no. Ces los mus rau ib xyoos yawg Paj Npliam txawm coj nws cov niam txiv tub mus luaj tau ib daim teb nyob rau puag tim ib lub nqaj qaum roob puag saum lawv qaum zos, ib lub roob loj loj no laug los mus ua ke ua tus kub nyuj tsawm tsawv no. Mas thaum ntawd mas lub roob ntawd mas lawv muab hu ua roob Nyuj Qus no na. Ces yawg Paj Npliam txawm mus luaj tau ib daim teb nyob rau puag saud, luaj teb pob kws, luaj teb nplej ua ke, nyob sib puas ciam nkwb nkaus xwb. Ces txawm nyob kiag tsis deb ntawm yawg Paj Npliam qab teb ntxeev plho mus rau ib lub me nyuam hav sab tod, ces yawg ua teb puag saum tej ntav roob xwb ces tsis muaj dej lauj, ces txawm muaj tib lub poov dej txias xwb no lauj. Ces lub poov ntawd mas nyuj qus thiab sai kauv npua teb tej no mas nqis heev tas zog li na, kab du lug qawj qees txij nkaus li qab hauv cauj xwb ntag. Ces yawg Paj Npliam txhua txhua lub sij hawm thaum uas yuav tsaus ntuj ces yawg Paj Npliam yeej niaj hmo mus zov lub poov ntawd no lauj. Lub poov ntawd mas cov neeg pom tseem tsawg, ces tej tsiaj tej los kuj tseem coob coob ces lawv kuj tuaj tua tsis tau txog na nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd na. Ces yawg Paj Npliam mus ua teb ze ntawd ces txhua txhua hmo yawg Paj Npliam tib leeg xwb ntag. Thaum no mas yawg twb laus lawm thiab tab sis yawg tsis muaj tub na, tus yawg Paj Npliam no na. Ces yawg txawm tib leeg mus txog lub poov mas ho kab mas qawj qees xwb tiag lauj, los tshiab tshiab qub qub li ntag. Cov hneev npua teb ces kuj tsis paub hais tias loj nkaus cov hneev me nyuam twm ntag no lauj. Ces yawg Paj Npliam saib kiag rau pem toj zog tsis deb thaj tsam li plaub tsib raj pem ces txawm muaj kiag peb tug me nyuam ntoo sawv ua ke ua ib ntxaig no rau puag saum ntsis lawm. Ces yawg saib saud mas zoo zoo tuam lawj thiab ces yawg thiaj li txiav cov me nyuam ntsuag ntoo loj nkaus li ib tshim npab no coj mus pav tsuag tsuag tau ib lub lawj, thiab tu kiag ib txoj hmab loj loj coj mus pav duav es muab pav rau saum ntoo ib tsam ib chim tsaus zog lam poob qab ntoo thiab no. Ces yawg nce hlo mus nyob rau saum lub lawj saud zov zov ib nyuag chim zog ces ub, tsaus ntuj dub nciab ntawm qhov muag lauj. Ces yawg mloog twj ywm, ces thaum ntawd kab hais tias 9 moos 10 moos ntawd lawm ntag lauj. Ces ua cas yawg txawm sim hnov nrov khuav tauj hav puag sab tom ub los mus ntag lauj. Ces yawg xav zoj, ub, tus no tej zaum tsiaj loj ntag lauj. Nrov nkij nkij nkuaj nkuaj li no xwb mas tej zaum ntshe yog nyuj qus los yog saib los yog npua teb loj tej ntag. Ces yawg npaj qos qoos nyob rau saum lawj, nyob rau saum yawg lub lawj uas yawg tuam tua tuaj mus rau hauv lub hawv no mas tsis deb, nws tab tom ib ncua phom rau raug xwb ntag. Ces yawg yeej zees kiag tau ib ob lub laj kauv rau hauv phom tib si, thaum ntawd mas tseem siv cov phom thiv nyiaj, phom zeb ntais ntawd. Ces yawg nyob rau saum lawj ces mloog mloog lub nrov nkij nkuaj nkij nkuaj los ze zuj zus lawm ntag li. Ces los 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 txog ntua tom ntej zog ze ze tsawv rau ntawm lub hawv ces ua cas txawm nres lawm, ces ntshiab to tsis kam los lawm ntag lauj. Ces twb ntev loo thaj tsam li plaub tsib caug nas this lawm, twb ze mus rau ib xuab moos lawm ua cas yeej tsis hnov khaub nrov qhov twg tuaj li, tsis hnov khiav rov qab li thiab ho tsis hnov los mus hauv dej hauv lub poov li thiab. Ces yawg xav xav npab tsis yog kuv nyob, raws seem cua tsis tshua zoo hnov kuv ntxhiab lawm pob. Ces yawg txawm ua tiag nyob ib nyuag pliag zog ntawd tsis ntev no na, thaj tsam li tsib rau nas this ntawd xwb, ces ua cas txawm sim hnov kij koog kij koog kij koog, hav nplooj ntse ces cov qig txoog ho khaub ces los nkij nkij nkuaj nkuaj tav tog tog ntawd rau puag tom tw roob lauj. Ces yawg xav zoj tias npab ua cas ne, kuv twb nyob siab kawg lawm na ua cas tseem hnov kuv ntxhiab thiab ne. Ces yawg mloog mloog ib pliag zog ces ua tiag zaum saum lawj ib nyuag pliag zog ntxiv ua cas ntuj teb ntsiag moo to, kab npis txiaj ziag ces quaj li tus rau ub rau no ho kab tau tsau ces ntsais dub doom dub doom pem toj nram hav tuaj mus lauj. Ces thaum no ces ib tag hmo dua ces huab cua txias txias ces no no tag kev lawm nawb. Ces yawg mloog mloog ib nyuag pliag zoj ua cas khaub nrov nkuaj no tsis deb pem. Ces xav zoj hais tias, Ub, tsiaj tej los lawm ntag pob. Ces ntsiag to lawm. Teb nyuag pliag zoj thaj tsam li tsib rau nas this ntawd mam li rov qab nrov nkuaj no tom ntej zog xwb. Ces yawg mloog ua cas tus tsiaj no yuav mus los sib tag npaum li. Tos nco xwb txawm sim hnov nrov khuav tod lawm, tos nco xwb txawm sim hnov nrov khuav tod lawm ntag. Ces yawg xav zoj hais tias, Ub, tej zaum tsiaj qus qus ces cia ib pliag zoj no hnov los mus da hawv los yog los mus hau poov kiag tso mam li nyem teeb tua lauj. Ces yawg ua twj ywm saum lawj xwb ntag, tseeg nuj nas xwb no no lawm thiab ces yeej tseeg nuj nas xwb ces yawg mloog mloog ib pliag zoj ua cas twb ntev loo lawm na, tsis hnov tus tsiaj ntawd los mus txog ntawm lub hawv li. Tab sis mloog ua cas pheej nrov khuav tod, tib pliag zoj nrov khuav pem li ib ob nyuag nas this ntawd txawm sim hnov nrov khuav nrad lawm. Ces pheej hnov kuj kuaj kuj kuaj kuj kuaj tsis deb tsis ze ntawm lub niag hauv paus ntoo uas yawg nce mus ua lawj saud lauj. Ces yawg yeej tsis paub hais tias xyov yog dab tsi li ntag lauj, cas pheej vij mus mus los los li ntawd xwb ces yawg nyob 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 ib chim lig lig ces txawm hnov nrov khuav rau pem nqaj qaum roob mus rau puag pem lub nyuag roob nyuj pem lawm. Ces thaum no ces lig lig lawm ces tsis muaj tsiaj los ces yawg Paj Npliam mam li nqis saum lub niag lawj saud los txog, mam li los mus xyuas tom lub niag hawv no ha, ub, tib tug hneev npua teb mas loj tsis loj los mus yuav luag txog lub hawv ntag na. Tab sis mas xyov yog ua li cas ho tsis kam nqis los rau hauv lub hawv ho cia li khiav vij vij vooj vooj rov qab lawm xwb. Ces yawg los kuj tsis paub dab tsi li, tsuas xav hais tias tej zaum ntshe yog hnov yawg ntxhiab khiav rov qab lawm xwb. Ces los mus rau hnub thib ob ntawd ces tav kiag lub caij qub hnub tig hlo puag tim npoov ntuj ntag lauj. Nyob rau puag pem tej hav zoov no ces hav zoov loj loj, tuaj hauv hav ntoo no ntsia mus rau puag saum ntsis tej daum dab laug noog roov aum vaj tsaws puag saud mas koj twb tsis tshua pom khav, loj nkaus ntiv tes no lawm xwb. Ces txawm yog hais tias lub hnub nyuam qhuav tig hlo thaj tsam li peb plaub moos xwb los nkag kiag rau hauv hav zoov ces yeej tsaus nyos li lawm ntag os. Ces yawg Paj Npliam txawm hais tias, Koj niam, twb yuav tsaus ntuj lawm thiab, ib pliag zog no ces koj txhob los tsis tsaus ntuj na, es kav tsij los mus ua hmo rau cov me nyuam noj es nej kav tsij pw, txhob tos kuv, ib chim kuv los thaum twg ces kuv mam noj. Ces yawg txawm sawv sim tsuag tsuag nqa kiag yawg cov phom cov khoom tag nrho, ces txawm ncaj qha taug kev taw ntawm qab teb ntawd hla ib lub nyuag hav me me no ntxees plho rau sab nraum no ces yawg tuaj mus txog ntua saib lub hawv no ua cas nws npua teb ces ua cas ho tsis los hmo ntuj ho los mus da nruab hnub mas dej mas tseem nta pes ntua rau qhov txhia qhov chaw ho tsw npua teb ntxiag xwb ntag na. Mas yawg mas khuv xim tas tas li. Ces yawg txawm rov qab nce hlo mus rau saum lub lawj ces zaum zaum ib chim ces yuav tsaus ntuj lawm, tej noog roov aum vaj ces yeej tsis muaj dej haus li ntag. Ces tej ncuab los mus rau tej nraj yij huam huam qaib qus tej no ces yeej los mus haus tag nrho ntawm lub poov ntawd xwb ntag os. Ces yeej pom tej tsiaj ntawd mas los mus haus ces rov qab lawm dwb daws dwb daws ces yawg yeej tos tua tej niag tsiaj loj xwb ces yeej tsis tua li ntag lauj. Ces yawg nyob nyob ib chim ces tsaus ntuj dub nciab ntawm qhov muag ntawd lauj, kab npis ces pib quaj ho kab taws tsau ces rov qab pib ntsais pes tsia rau qhov txhia chaw ntag lauj. Ces yawg zaum mloog twj ywm yeej tsis nti li ntag lauj. Yawg mloog mloog ib chim zoj thaj tsam 9 moos 10 moos ntawd lawm ntag lauj. Ces ua cas txawm sim hnov nrov khuav taug nqaj qaum roob puag pem los mus, yeej tseem deb no tab sis ua cas hnov tshuj tog khaub tog tsuag mas dam nkij nkij nkuaj nkuaj ho hav zoov ces nrov zawj qees pem los mus lauj. Ces cov ntawd mas tej zaum ntshe yog ib pab npua teb yuav coob txog thaj tsam li 20 30 tus ntawd ntag lauj, mloog lub suab uas los raws hav fab ntawd los na. Ces yawg zoo siab hlo ntag li npaj qoo qoo nyob rau saum lawj no tos, muab rab phom teem tib si taws ncaj ncaj mus rau hauv lub hawv hauv ntag lauj. Ces yeej hnov los kij kij kuaj kuaj tsij tsij tsuaj tsuaj nkeej nkeej nkuaj nkuaj los mus ces ua cas los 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 txog ntua, yuav los txog lub poov ntawd ces ua cas txawm cia li nres zog tag nrho lawm thiab ntag no lauj. Ces ua cas yuav mus txawv tag npaum li lauj. Txhia niaj txhia zaus tuaj mus zov poov mas yeej hnov nkij nkuaj nkij nkuaj los mus txog ntua ntawm lub poov ntawd ces nres zog ces yeej hnov plig plig plog plog lawm no ua cas cov tsiaj no pheej los mus tsis ti ntawm lub poov ntawd li, thiab ua cas pheej los nruab hnub xwb ho tsis tshua kam los hmo ntuj no. Ces yawg xav xav ua cas yuav mus txawv tag npaum li ne. Tab sis yawg kuj tseem tsis tau paub dab tsi na, yawg kuj tsuas xav hais tias tej zaum ntshe hnov yawg ntxhiab lawm xwb. Ces yawg mas hnov nrov kij kij kuaj kuaj ntshe ntxim cov npua teb ntawd yuav coob heev na, los mus txog ntawd ces tshuab ob peb teg nrov plej nrov plej ho xyov tseem noj dab tsi mas npij npij npooj npoog xwb ntag lauj. Ces ua cas nres zog ces cia li ntshiab to yeej tsis nti li ntag. Ces mloog mloog ib nyuag chim zog ces twb 20 30 nas this ces rov qab hnov nkij nkij nkuaj nkuaj nce toj lawm xwb thiab. Ces yawg xav zog, ua cas lub poov no yuav mus txawv tag npaum li ne, txhia niaj txhia zaus mas tsis zoo li no na. Ces yawg ua tiag ua tiag zaum saud seb ib pliag puas rov qab muaj tej tsiaj dab tsi los. Ces yawg zaum zaum ib nyuag pliag zog ua cas txawm sim hnov nrov khuav pem toj tuaj tsis deb no, thaj tsam li kaum tawm daj pem yawg hauv ntej xwb ntag. Ces ua cas hnov nkij nkuaj pem ces txawm ntshiab to lawm thiab. Tib pliag zog ntawd txawm sim nrov nkij nkuaj nram hav zog tuaj thiab. Ces ua cas txawv tag npaum li lauj. Ces pheej ncig mus mus los los hauv lub hauv paus ntoo hauv xwb ntag no lauj. Ces thaum no yawg ntshai lauj, yawg thiaj li xav zoj hais tias tus no tej zaum ntshe yog dab los yog tsov tej ntawd ntag lauj, tej zaum ntshe yog muaj ib tug tsiaj phem dab tsi nyob zov lub poov no lawm ntag lauj. Ces yawg txiav txim siab kab hlo seb yog tus swm zeej dab tsi ntag no lauj. Ces yawg rab phom lub ntsis phom mas yeej taw ntshis nrog lub yeem teeb tas li no. Ces yawg ua twj ywm npaj qos qoo nyob rau saum lawj xwb ntag, ua cas li ib ob nas this ntawd txawm sim nrov nkuaj ncaj ncaj kiag hauv hauv paus lawm ntag lauj. Ces yawg mloog zoj tsob ntoo ntawd, ho, ua cas cov qe txoog cov qe txoog thooj nkaus li muaj ib tug dab tsi nce hauv tuaj lawm ntag lauj. Ces yawg xav zoj hais tias, dab tsi nce tuaj saum no lawm ntag lauj. Ces yawg thiaj li kab kiag teeb tam sim ntawd rau hauv hauv paus ntoo, ua cas nws yuav tib tug tsov mas nplooj suab mas loj tsis loj txaij nraug zees xwb lauj. Taub hau ces loj nkaus khaub mej loo ntag lauj, ob lub qhov muag ces liab plaim xwb na. Ces yawg tshee hna lawm xwb lauj, tsis pom qab ua li cas, saib saib niag tsov ntawd los mus saib rau rab phom ces ua cas rab phom yuav mus me tag npaum li, xyov tua puas tau tus niag tsov no li lauj. Ces tus niag tsov ntawd los yeej tsis quav ntsej yawg li thiab ntag no, yeej ntxi kaus nyas ho maj mam daum maj mam daum laus ib sab ib sab tuaj mus li lawm ntag lauj. Ces twb zoo hais tias yawg Paj Npliam ho nyob ib nyuag siab zog saum toj lawm no, ces tus tsov nce tuaj qeeb zog ces yawg Paj Npliam thiaj li xav zoj hais tias zaum no ces ib ciam ob tug lawm xwb lauj, ces kawg tua tus tsov no tso. Yog hais tias kuv tseem tsis tua thiab mas nws tuaj txog ces nws yeej kawg yuav muab kuv tom li lauj. Ces yawg thiaj li txiav txim siab tsom qo qoob rau nruab pliaj ntag, nyem tib tag hav nkig nkuav ho ncho pa. Cov pa ces koj tsis paub hais tias npaum nkaus li rauv ib lub qhov cub es pob pob hauv qab ntoo tuaj xwb ntag, tib nyuag pliag zog mas cov pa mam li dua. Ces thooj txhij kiag thaum yawg lub suab phom nrov ces ua cas hnov tus tsov ntawd quaj tib suab nrov mlaus mas poob nrov poog rau hauv av hauv ces tsis tuag lauj, tsov loj dhoo lawm. Ces koj tsis paub hais tias dhia ntawd rau nram kwj ha mas nrov rij rij ruaj ruaj xwb ntag no, cuag ib tug ob tug twm sib laub zog nqis hav ntawd nrad xwb ntag ces koj tsis paub hais tias cov tsawb mas dam zom zaws nqis hav xwb lauj. Ces tib pliag zog ces ntsiag zog rau puag nram kwj ha lauj. Ces ua kiag tam sim ntawd ces yawg ntshai lawm, rov qab muab rab phom ntim tsuag tsuag zeem tsuag tsuag mas txwv kiag. Ces xav zoj hais tias tam sim no ces tsis tau lauj, yog hais tias kuv tseem nqis mus thiab mas ib tsam tus tsov ntawd tsis tuag ces tus tsov ntawd yeej yuav caum qab los mus muab kuv tom xwb xwb li. Ces li cas los txiav txim siab nyob rau saum lawj no ib hmos kom kaj ntug seb muaj dab tsi tshwm sim rau lauj mam li nqis lauj. Ces yawg nyob twj ywm yeej muab txoj hmab pav duav khov khov tib si lauj. Ces hmo no mas yawg yeej tsis tau luag li ntag lauj, lam khooj ib rau saum tus niag ntoo xwb yeej tsis tsaug zog li ntag, mloog ntsoov xwb. Ces yawg nyob nyob ib chim yuav kaj ntug lauj, qaib qua thawj tsig rov yav ntawd ntag lauj. Ces plas tau laub mas saub zom zaws puag tim tej ces kaum dej kaum hav tuaj. Ua cas kiag tam sim ntawd yawg txawm sim hnov kiag ib co suab qeej suab nruas suab quaj suab nyiav mas ib ib eb eb puag nram kwj ha tuaj lauj. Ces txawm nyiav los mus ze zus ze zus ze zus pem yawg lawm ntag na. Ces yawg xav zoj, ua cas yuav mus txawv tag npaum li no lauj, ib txwm yeej tsis tau hnov tej niag suab quaj suab nyiav suab qeej suab nruas puag tim tej hav zoov li no. Tej zaum tus niag tsov nag hmo kuv tua ntawd tsis yog tsov lawm, ntshe yog tsov dab los yog tsov muaj poj ntxoog ntag lauj. Ces yawg mas yeej ntshai tas kev nrho li lauj. Ib tug txiv neej yawg zis ces txia nrawv ntsuav hauv ris lawm xwb tsis pom qab ua li cas li lauj. Ces yawg mloog mloog ib pliag zoj ua ciav cov niag suab nyiav suab qeej suab nruas ntawd cia li txawm los mus ntsiag tag rau nram ntej tsis deb nrad lawm. Ces thaum no ces twb yuav kaj ntug lauj, qaib qus mas qua zom zaws puag tim tej nram tej tuaj, qaib qus mas coob kawg nkaus li ntag lauj. Ces twb pom pom kev yawg saib ces hnub twb tawm siab tsawv lawm, ho tej noog roov auv vaj dab laug daum tej ces twb los mus noj txiv faj khaum nrhw auv niab rau puag saum tej lawm. Ces yawg mam li saib mus rau hauv tej qab ntoo, hauv tej hav zoov ib cag ob ncig tsis deb tsis ze ntawd ces tsis muaj dab tsi lauj, du li lug xwb ces yawg mam li tau luag nqis saum lawj los mus rau hauv av no no. Ces thaum yawg nqis los mus txog ces yawg ces yeej tsis tham dab tsi ntau li ntag, yawg khiav tiaj lias ncaj qha muab hav zoov tsis tsis tsuag tsuag ntawd los mus yeej tsis los mus raws qub kev li ntag. Tsoo kiag seb qhov twg yog qhov ncaj rau pem teb ces cia li maub los mus li lawm xwb ntag. Ces yawg cia li txiav npluav ntawm taw roob ntawd los mus tshwm plaws puag tom ntug teb ces thaum yawg los mus txog ces yawg los mus piav tham qhia rau tej poj niam me nyuam mas yawg txawm los mus quaj ib pluag thiab no lauj. Yawg mas ntshai kawg nkaus li, ces tus leej niam thiaj tias, tsis ntshai, mus rau nram tsev kuv mam li nrhiav qaib nrhiav qe los hu koj plig. Ces cov teb los kuj tshuav ib nyuag qhov tsis ntau lawm thiab yuav tag tsis tag ces yeej lub siab xav ces yeej hais tias los tsev li xwb yeej tsis nyob li lawm na. Tab sis qhov teb ntawd pheej tshuav ib nyuag qhov me me ces tus leej niam thiaj tias, tshuav me me lawm xwb ces yuav mus rau puag nram tsev los deb deb, yog mus lawm ces laj laj rov qab tuaj thiab yuav ntev mam rov qab tuaj ces ib tsam tej nplej no fab fab ces muab kheej kiag kom tag nrho tso tag kis mam li mus na. Ces hnub no ces txawm ua ua teb ib chim tsaus ntuj ces los mus npaj hmo noj tsuag tsuag tag nrho ces lawv cov niam txiv tub txawm pw ntag na. Ces pw pw os, ntsiag twb to, nas tsuag ces khiav qab plab dawb vog rau qhov txhia qhov chaw, tuaj mus txiav nplej noj pob kws mas nkij nkij nkawj nkawj rau ub rau no mas hnov tej nyuag suab ntawd xwb los yeej ntshai tag li lawm, vim rau qhov hais tias laus neej li no tsis tau hnov tej nyuag suab ntawd dua no lauj. Ces lawv pw pw ib nyuag chim zoj twb lig tsawm tsawv tej poj niam me nyuam ces twb tsaug zog qaj qaug nyog tag lawm. Ces yawg Paj Npliam txawm rab ntub looj hlias looj hlias tab tom yuav tsaug zog. Ces yawg txawm ua ib tug npau suav uas yog toog na lauj. Ces txawm pom kiag ob tug me nyuam yaus me me ntag, yog ob tug me nyuam ntxhais plaub hau ntxhee yees ntev ntev tag kev ti nkaus puag hauv ko taw. Ces hnav ib lub nyuag tsho ntaub Hmoob qub thaum ub na. Ces txawm ncaj qha los mus hais kiag rau yawg Paj Npliam hais tias, Yawg Npliam, Koj muab peb txiv yawg tua tuag lawm, peb pog chim siab heev, nws tsis muaj txiv yawg lawm. Ces li cas los peb yuav los tos coj kom tau koj mus ua peb txiv yawg mus rau peb pog ua txiv xwb xwb li mas thiaj tag lawm, yawg Paj Nplias lawm. Ces ob tug niag me nyuam poj ntxoog ntawd txawm los hais li ntawd rau yawg Paj Nplias ces yawg yeej teb tsis tau ib los dab tsi ntag lauj. Ces ob niag me nyuam poj ntxoog ntawd cia li tsawv nkaus yawg tes ntag na. Ces thaum ntawd ces yawg yeej nti tas zog los yeej tsis dim li ntag lauj. Ob tug niag me nyuam poj ntxoog ntawd ces tuav ruaj tsis ruaj li ntag. Ces yawg ua nruj nriaj ces nyob rau saum txaj ces ntsaj ub ej ub ej ces tus poj niam mam li hnov ces nws mam li xav hais tias, Ab, ua cas niag thaub ntawd es yuav mus ua cuag no li ne? Ces nws txawm npuaj npuaj ces yawg Paj Nplias mam li tsim dheev los. Ces ib ce tawm fws lug, ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Ces mloog kiag rau sab nraum zoov ua cas txawm hnov hais lus ntxhi ci ci tsaug tsaug pem qaum tsev ntag no. Ces yawg Paj Nplias ntshai ntshai lauj, ces nyob rau hmo no ces nws yeej tsis kam tham nws tus npau suav ntawd qhia rau tus poj niam me nyuam li lauj. Ces twb kaj ntug tag kis sawv ntxov lawv twb noj tshais tag ces yawg Paj Nplias nyuaj nyuaj siab ces nws thiaj li tham me ntsis qhia rau tej poj niam me nyuam hais tias, Koj niam, ua cas nag hmo kuv lam npau suav li ntawd ne? Ces hnub no lawv txawm ua teb ib hnub ces rau rau siab muab cov niag nplej kheev dob nthua tag. Ces hnub tig hlo xwb ces lawv cov niam txiv tub txawm sawv tsees ces los mus tsev na. Ces lawv twb los mus nyob rau nram zos no tau plaub tsib hnub tom qab ntawd, tus poj niam twb ntes tau ib khub qaib coj los mus hu yawg Paj Nplias plig tag. Ces ua ciav yawg nyob nyob los mus tau ib nyuag ntu tom qab no ces yawg txawm hnov dab tsi mas pheej los mus hu yawg Paj Nplias lub npe tas li tas li pem qaum tsev tuaj xwb ntag no. Txhua txhua zaus lub sij hawm thaum uas cov neeg pw ntsiag zog ces pheej los hu ib zaug thaum ntawd. Ho tav kiag lub caij qaib qua laws uas yog qaib qua thawj tsig ntuj sib faib sia ntawd cov laus mas pheej hais li ntawd, ces pheej tseem rov qab los hu yawg Paj Nplias lub npe dua thiab. Yeej tsis muaj leej twg hnov li ntag na, yawg Paj Nplias tib leeg hnov xwb. Poj niam me nyuam yeej pw nplawg ntia ntawd ntag, lawv yeej tsis tau tsaug zog ib yam tej thaum ces nyias yeej tseem tham nyias luag ntxwb ntxhi nquag npwb npho ntawm tej tab sis tos nco xwb ces yawg Paj Nplias twb hais tias, Ub, nej sim mloog seb mas, ua cas pheej muaj ib co niag suab dab tsi ntawd los mus hu kuv tas zaj tas zog pem qaum tsev tuaj tiag. Tab sis mas tej poj niam me nyuam mloog npaum li cas los ntsiag twb to xwb tsis hnov dab tsi li. Ces ub, Paj Nplias nyuaj nyuaj siab lauj ces twb hais tias yuav mus nrhiav kom tau ib tug nyuag tsiaj los mus ua ib thaj neeb kho yawg Paj Nplias no. Tab sis mas tseem tos hnub thiab hnub ces ub, yawg Paj Nplias cia li pib ntua mob ntag lauj. Mob mob ces tsis paub hais tias xyov yog mob dab tsi li ntag lauj. Ces yawg Paj Nplias cia li pib mob yawg lub nraub qaum ces mob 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 los rau ib sab duav ntawd ces ho mob los mus rau nram ob sab ko taw ces ub, ua tus niag neeg tuag tes tuag taw mus tsis tau kev lauj. Ces los mus ntoo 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 mob ces tib tug yuag yuag tag kev, yeej noj tsis tau ib yam dab tsi li ntag lauj thaum ntawd las. Ces nyob rau lub caij ntug thaum ntawd los tsis muaj tsev kho mob zoo li txheej niam no thiab ces tsis pom qab coj mus kho rau qhov twg lauj, tsuas yog ua neeb ua yaig tag kev xwb. Ces thaum yawg Paj Nplias twb mob hnyav hnyav lawm lawv mam li nrhiav tau ib co txiv neeb txawj txawj neeb tuaj mus ua saib ces hais tias, Ub, yawg Paj Nplias no mas tej zaum ntshe nws mus tua raug luag neeg lawm es luag tsis txaus siab luag yuav los mus coj kom tau yawg li xwb no lauj. Ces lawv yeej ua neeb saib pom tej no tib si tab sis yeej mus tham ces tham plaub tham ntug nyob rau nruab dab ntawd ces lawv yeej tsis tseev li ntag, yuav cab kom tau ces yuav ua kom tau li xwb no. Ces ua neeb ob peb thaj neeb los tsis zoo lauj, tsuas yog hais tias mob hnyav zuj zus xwb. Ces ua ntej li ib ob hmo uas yawg Paj Nplias yuav tuag ntawd mas pheej hnov aub tom tom tag kev ncig zos lees xwb ntag no lauj. Ces aub tom tom ib nyuag chim zoj ces txawm los mus tom tsis ntsees ncig rau yawg Paj Npliam lawv lub tsev ces yeej tom ncig qab vaj tsib taug cuag tsi xwb nawb. Ces thaum ntawd nyob rau lub sij hawm thaum yuav kaj ntug ces lawv sawv daws yeej hnov kiag lawm ntag na. Yeej hnov muaj ib co niag suab dab tsi mas los mus ntxhi chi chi chu chu, yeej tsis paub hais tias xyov yog nws tham nws dab tsi li lawm. Tab sis mas thaum kawg ces hnov hu yawg Paj Npliam lub npe hais tias yawg Npliam no xwb. Ces pheej hnov li ntawd xwb lauj, ces ua tsis tau li cas, lawv yeej kom cov txiv neej yawg khov kho thiab cov uas siab tawv tawv ntawd kwv phom mus tuaj pem qaum tsev zov los yeej zov tsis pom li lauj. Poj ntxoog mas lawv yeej txog txog npas tas zog lawm ces yeej zov tsis pom li. Cov nyob rau sab hauv tsev no ces tsuas hnov cov suab ntxhi tas zaj tas zog, cov nyob zov nyob rau ob sab ces yeej tsis pom dab tsi li ntag na. Ces ua tsis tau, los mus tau ib hmo tom qab ntawd ces yawg Paj Npliam txawm tuag lauj. Ces lawv txawm muab yawg Paj Npliam coj los mus thav ua dab ua qhua ces muab tus zam tso xyab yiag ntxiag rau pem plawv tag xwb ntag lauj. Ces lawv yeej muab khaub ncaws zoj ntau ntau rau hnav thiab mas thaum ntawd yeej mob yuag yuag lawm tab sis muab zoj ntau ntau ces teb tug tsam ntog xwb lauj. Ces muab dai rau pem plawv tag ces lawv muab ua qeej ua nruas ua kev cai tau ib ob hmo ntawd ces kuj tsis hnov dab tsi thiab no. Tab sis mas los mus txog ntua rau hmo thib peb ces ua cas lub sij hawm thaum cov neeg noj hmo tag nrho ntag lauj, ces cov neeg nruab zej nruab zog ces tej txhia uas tuaj nrog lawv zov hmo nta dab nta qhua ntawd ces lawv kuj tuaj, ho tej txhia pw tom vaj tom tsev ces lawv twb pw tsaug zog tag lawm. Lub zos ces thaum ntawd zos tsawg tsawg na, li 18 mus rau 28 neej no xwb ces zej zog tsawg tsawg ces lawv txawm tuaj sib pab zov hmo los kuj tsis coob pes tsawg ces lawv txawm nyob nyob ib nyuag chim zog 9 moos 10 moos ntawd ntag lauj. Ces ua cas aub pib tom puag pem hauv zos los mus lauj, aub tom tom ces vij vij vawj vawj los mus sib huas hnyev xwb ntag lauj. Mus nkaus cov aub ntawd mas yeej pom ib yam dab tsi los mus ze zuj zus hauv lawv lub zos lawm ntag. Ces aub tom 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 los mus xaus nkaus rau ntawm yawg Paj Npliam lawv lub tsev, lub niag tsev tuag ntawd ces aub txawm cia li quaj txwj txwv txuj txwv rau ub rau no pov tw nthoob lawm xwb yeej tsis kam tom li thiab lauj. Ces aub mas yeej pom tej yam dab tsi mas txawv thiab txaus ntshai heev lawm, aub yeej tsis kam tiv li ntag lauj. Ces lawv mas yeej ntshai kawg nkaus li ntag, neeg tsawg tsawg thiab ces tsis tau luag kiag li lauj. Ces nyob nyob ib nyuag chim zog ces thaj tsam li 11 moos 12 moos ib tag hmo ntawd xwb ntag no lauj. Ces ua cas tej poj niam me nyuam ces twb tsaug zog tag, thaum ntawd ces tshuav cov laus neeg paub tab thiab tej txiv qeej txiv nruas tub ce cawv tej ntawd xwb. Ces thaum ntawd ces sib sib lob dej sib lob cawv thiab ces tsis nco qab ntsia pem tus niag tuag thiab lauj. Ces tseem tshuab qeej ntaus nruas mas nkij nkoj tig toog nkij nkoj tig toog ho sib tham luag hi hi ha ha nram qhov rooj tag nram no ntag lauj. Ces thaum no mas lawv yeej tsis tshua tau luag ces lawv yeej muab qhov rooj kaw tag liaj khov khov tib si. Ces lawv yeej nyob rau sab hauv tsev ntag lauj, yeej tsis tau luag tawm mus tso zis sab nraum zoov li. Yog hais tias yuav mus ces yeej yog li peb plaub leeg sib ua luag mus mas thiaj li tau luag tawm rau sab nraum zoov xwb lauj. Ces ua cas tus twg los tus nyo nyub nyem nyo nyub nyem ces txawm muaj ib tug hluas kab hais tias muaj hnub nyoog li 16 17 xyoo ntawd, nws kuj tsis tau muaj poj niam. Ces nws txawm saib kiag rau pem tus nyuag tuag na ha ua cas pom tib tug miv dub mas yaim tus niag tuag pem lub qhov ncauj mas npij npij npawj npawj li ntag no lauj. Ces yawg thiaj li hais kiag rau lawv sawv daws hais tias, Hau, nej sim saib saib ua cas ib tug niag miv dub ho zaum saum yawg Paj Npliam lub niag hauv siab yaim yawg Paj Npliam lub niag qhov ncauj npij npij npawj npawj pem na. Ces lawv mam li sib tw saib zom zaws ces ua cas tus niag miv dub ho zaum caw vos saum yawg Paj Npliam lub niag hauv siab tiag lauj. Ces khoov ntsej mus yaim yawg Paj Npliam lub niag qhov ncauj mas nplij nplij nploj nploj. Ces lawv saib khav khav thaum uas tus niag miv dub ntawd yaim yawg Paj Npliam lub niag qhov ncauj mas thaum uas tus niag miv dub ntawd tsa kiag taub hau yaim yaim nplaig lawm ces yawg Paj Npliam ces luag ntxhi ho kaus dawb paug ntag no lauj. Ces ua cas yuav mus txawv tag npaum ntawd li lauj, tsis tau pom dua li. Ces txawm muaj ib tug hlob, tus ntawd mas nws yeej paub tab lawm na. Ces nws txawm nthe tsuag tsuag lawv, tsuag nrhiav ib tug qw rau kuv soj, kuv mus ntaus tus niag miv dub ntawd soj. Ces muaj ob tug hluas txawm ncaj qha xuas qhov twg los tsis yog qws lauj. Ntshai li ntshai xwb ces txawm ncaj qha rau tom ntug cub ces tsawv nkaus tau ib tug taw taws nqa ncaj qha los txog ntua, saib ua cas tus niag miv dub ntawd twb pawg qhov twg, yeej tsis pom li lauj, cuag yaj rau ntawm tus niag tuag ntawd lub hauv siab li ntag. Ces ua tsis pom nkag tsis pom khiav li, tab sis ua cas cia li tsis pom lawm lauj. Ces kiag tam sim ntawd ces aub txawm rov qab tom tauj zis sab nraum zoov tuaj. Ces lawv nyob rau sab hauv tsev no mloog ua cas txawm hnov ntxais ntxais quav hniav ntxij ntxij ntxej ntxej sab nraum zoov tuaj ntag lauj. Nthe cov niag aub ntawd thiab ntag no, ces cov niag aub ntawd ces pos tw nthoob rau ub rau no khiav ncig zos lees lawm xwb yeej tsis kam tiv li thiab lauj. Ces ub, lawv tsis tau luag, ua cas lam muaj tib tug niag miv dub los mus zaum saum tus niag tuag lub hauv siab li ntawd. Twb hais tias kom tej tub tej nyab tej neeg saib zoo zoo es tsis txhob pub aub pub miv nce rau saum tus niag tuag saud los ua cas tus niag miv ntawd txawm nce qhov twg los rau saum tus niag tuag saum hauv siab thiab lauj. Ces cov laus mas lawv yeej paub lawm na, lawv yeej paub hais tias tus miv ntawd mas tsis lam yog tej miv yug tha ma das li, yuav tsum yog dab poj ntxoog lawm xwb xwb li ntag no lauj. Ces lawv zov zov ib nyuag chim zog ces ub, tsaug tsaug zog lauj, nyob tsis taus li lawm. Ces lawv nyias txawm nyias khooj nyias rau ntawm tej qab cub ntug cub, ho tus zaum rau ntawm tej phab ntsa ces cia li tsaug zog ib ntawm tej li lawm. Ces nyuam qhuav tib pliag zoj kab hais tias lawv tsaug zog kiag thaj tsam li 30 tawm 40 nas this na, twb tsis tau muaj 1 xuab moos no na. Ces ua cas lawv txawm hnov tus niag nees pem mas nrov qij qej qij qej qij qej li ntag. Ces ua tib pliag zoj ntawd txawm hnov lub niag teeb uas muab taws rau saum tus niag tuag saum hauv siab nrov qij qhauj no rau hauv av lawm ces tuag ntais dub nciab lauj. Ces thaum ntawd mas tsis tau muaj fais fab ces taws cov niag teeb roj npua ntawd sib khuav sib khuav rau ncig hauv lub niag tsev tuag hauv kom pom kev kav li nruab qaim hli tej ntawd xwb lauj. Ces pem tus niag tuag pem ces lub niag teeb poob lauj. Ces lawv ib tug txiv ntxawm tus ntawd mas tseem hluas na, nyuam qhuav muaj hnub nyoog 21 22 xyoo, nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam xwb. Ces nws dab ntub tsis tshua loj thiab nws tsis tshua haus cawv ntau ces nws txawm hnov ces ua cas nrov qhauj no pem ces yawg tsim dheev los ntag lauj. Ces mloog ua cas lub niag teeb pem ho tuag ntais tsw roj av ntxiag, ho mloog cov niag xyoob pem tus niag nees ua cas nrov qij qej qij qej no lauj, cov niag ncau nrov na. Ces ua ob txoj niag hlua cab nees ces pom dub muag zoog ces coj qeg txoog xwb lauj. Ces thaum ntawd ces yawg mam li tsa kiag lawv sawv daws, ua cas yuav mus txawv tag npaum li no lawm ces yawg tsa kiag lawv sawv daws ces cov laus sawv tag nrho los mus ntawd. Ces saib kiag ces ua cas tus niag tuag saud ces nti ua lim ua lob ntag lauj, tib tug lwj lwj lawm tab sis ua cas ho nti ua lim ua lob ces nrov qij qij qej qej xwb lauj, ua pa ces ntsuj ntshij ntsuj ntshij lawm ntag lauj. Ces lawv thiaj li taws kiag teeb los mus saib, taws kiag tsau los mus saib, thaum ntawd mas yeej muaj cov niag teeb npiv phem phem lawm thiab na. Cov Suav ua ua luam ces lawv twb tuaj muag muag ces cov muaj nyiaj zog ces kuj yuav laib lub puas lawm thiab. Ces mam li kab kiag teeb saib ua cas nws tus niag tuag uas yawg Paj Npliam ntawd ces ob lub qhov muag ces rua pliav li ntag lauj, ho ntxi kaus nyas dawb paug ntag. Ces mus txog ntua pem ces ua cas lwj tag npaum ntawd ho cia li tseem sawv li ntawd, ua cas txawv tag npaum li. Ces lawv tus hlob thiaj li ncaj qha los txog ntua ze tsawv ntawd ntag no lauj. Thaj tsam li ib dag ntau kiag ntawd yeej tsis kab txav ti thiab no. Ces txawm los mus nthe nto hais tias, Yawg Npliaj, koj tuag tiag los tuag dag? Yog hais tias koj tuag tiag ces tuag lawm ncaj qha los me. Yog koj tuag dag xwb ces sawv tsees los mus ua noj ua haus rau tej poj niam me nyuam los me. Ua cas koj yuav mus ua xob ua xu rhuav ntsej rhuav muag tag npaum li koj? Koj tawv ntau ces koj ntev koj peb ya, koj luv ces koj ob ya xwb ntag lauj. Ces yawg txawm los nthe ntho li ntawd ces ua cas yawg Npliaj sawv tsees ntag lauj, ntawm nws lub cev mas muab cov niag khaub hlab dawb los mus pav ntau ntau zoj rau tus niag nees lawm ces nws sawv tsis laib. Tab sis nws lub taub hau ces tsa hlo ces lem fiav los mus saib kiag tus hlob ntawd ntag lauj. Ces ob lub qhov muag ces ntxeev dawb lias, ntxi kaus nyas kaus hniav dawb paug rau tus hlob ntawd thiab tseem nyooj lawg, lub suab mas twb yuav muaj ntsis thooj suab tsov tseem tsawv lawm no. Ces nyooj lawg xwb ntag ces nti ua lim ua lob ces saib yuav plam lawm tiag tiag lauj. Ces tus hlob ntawd thiaj li txav zog los rau nram ntej no, hais kiag rau lawv sawv daws hais tias, Tam sim no ces tsis tau lawm, tus no ces sawv ua dab ua tsov lawm, nej kav tsij nrhiav qws thiab nrhiav riam los npaj lauj. Ces yawg Paj Npliam tus kwv kiag ntag no, tus kwv txheeb txheeb hauv tsev niam txiv ib plab yug ntag. Nws txawm thau hlo kiag nws rab riam ntawm duav, thaum ntawd mas ntaus cov niag riam Hmoob ces yeej yog tej rab niag riam loj loj hov ntse plias dawb paug ntag lauj, ntev nkaus li ib tshim npab no. Ces nws thiaj li hais kiag rau yawg Paj Npliam uas tus niag tuag ntawd hais tias, Tij laug, ua cas koj yuav tuag tsis tuag ncaj tuag ncaws koj rov los mus ua xob ua xu, tsis xob tsis xu li no ua rau peb tej kwv tej tij, tej niam tej txiv txaj muag rau lub teb lub chaw rau nyob rau yav tom qab os. Ces yawg tus kwv cia li khiav nram no mus xuas hau riam nkaug tib tag nrov tsuaj ntawm tus niag tuag ntawm lub hauv siab ces kua lwj mas txaws pes txua ho tus niag tuag ntawd ces qw tib lub suab ces txawv tsis txawv li ntawd ces cia li txawm rov qab pw nrov poog rau ntawm tus niag nees lawm. Ces cov niag khaub hlab ntawd mas twb yuav luag plam txog tes no lauj. Yog hais tias cov niag khaub hlab ntawd lawv pav tsis tshua khov ntawd ces xyov plam kiag los mas xyov yuav zoo li cas li no lauj. Ntshe haj tseem yuav muab lawv caum tom rau ub rau no los tsis paub lauj. Ces thaum tus kwv xuas riam nkaug tag ces rov qab pw teb tug xyab yawg ntxiag tsw lwj tsw nyoos txiag ob lub qhov muag ces yeej rua pliav li ntag no lauj. Ces tag nrho cov chom cuab nyob rau hauv lub tsev tuag hauv lawv thiaj li hais rau tej kwv tij neej tsa sawv daws hais tias, Nawb, tam sim no zoo li no lawm ces sawv daws ua tiag nyob sib pab zov hmo hmo no kom dhau tso, tag kis kaj ntug hnub tawm plaws xwb ces peb muab kwv coj mus faus kiag xwb ntag lauj. Ces ua hmo no lawv sib pab nyob zov hmo mas lawv mas yeej ntshai tsis ntshai li, tsis tau pom dua ib yam uas yuav mus txawv tag npaum li no. Ces hmo no mas aub yeej tom ib hmos kaj ntug plaws no lauj. Ces hnub nyuam qhuav tawm plaws xwb thaj tsam li 8 moos 9 moos xwb ces muab kwv coj mus tshwm tshav kiag li ob peb nyuag nas this ntawd xwb ces lawv cia li muab kwv coj mus faus rau pem hauv zos lawm. Ces thaum lawv muab tus yawg Paj Npliam no coj mus faus tag los mus tau ib ob hnub ntawd, ces tej poj niam me nyuam xa mov mus rau uas tus yawg Paj Npliam ntawd noj rau puag pem ntxa mus txog ua cas tag kis thib peb ntawd, ua cas lub ntxa ces khoob tib lub nyuag qhov dub lus no rau puag hauv lauj. Ces lawv ntshai ntshai ces tsis pom qab ua li cas lauj, ces thiaj li khiav rov qab los mus txog rau puag nram zos no los mus tham qhia tej kwv tej tij ces lawv mam li coj aub thiab kwv phom tib si tuaj mus txog tuaj mus saib ces tib lub niag qhov khoob dub nciab rau hauv lub niag qhov ntxa xwb, ces yeej tsis tau luag kab teeb xauj xyov niag tuag nyob hauv los tsis nyob lawm no lauj. Ces saib kiag rau ib ncig ntawd ua cas pom ib tug hneev tsov mas loj tsis loj li lauj, thiab muaj ib co hneev taw me me aiv, cov hneev taw ntawd mas tej zaum yog hneev taw poj ntxoog ntag nawb. Tsuj nplawg ntia ntawm tej ntawd nyuam qhuav tsuj tshiab tshiab li nag hmo tsaus ntuj tej ntawd xwb no lauj. Ces ua lawv ntshai ntshai ces tsis pom qab ua li cas lauj, tam sim no ces zoo li no lawm ces tus niag no ces ntshe mus ciaj dab ciaj tsov lawm ces lawv tsis pom qab li cas ces lawv cia li rov qab muab cov niag chiv txiag ntawd kho nyuag dog dig, ces cia li rov qab yawm av npoog lub nyuag ntxa ntawd ces lawv cia li rov qab los tsev lawm xwb no lauj. Twb los nyob nyob tau ntau xyoo tom qab no, ces kuj tsis paub hais tias xyov yog ua li cas, lawv cia li txawm khiav tawm ntawm lawv lub zos no mus nyob rau lub zos tshiab tag lawm. Es cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nyob li zaj no raws li cov laus lawv piav xwb mas yeej yog hais tias tshwm sim tau muaj tseeb thiab txaus ntshai kawg nkaus li no nawb. Es kuv muaj lus zoo siab thiab ua tsaug tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais cov twb pab pab txhawb nqa kuv dua los lawm, los yog cov nyuam qhuav los mus tshiab no. Es thaum uas nej sawv daws mloog tag lawm los kuv tsuas thov kom nej sawv daws puav leej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nawb mog.